Pamiarsa, gegira sajeroning mikelengin HUT kaping 81 kemerdekaan Republik Indonesia kamargiang olih krama Banyuasri antuk rasa urati majeng palemahan. Wenten 100 ukud tukik saking penetasan mandiri kawaliang ring Pantai Camplung, Kelurahan Banyuasri, Buleleng. Pamargi saking komunitas Kurma Segara Raksa puniki dados pangawit sajeroning konservasi penyu berbasis masyarakat. Wenten 100 ukud tukik sane kawaliang ring Pantai Camplung, Kelurahan Banyuasri. Konservasi inucap kamargiang olih komunitas Kurma Segara Raksa sajeroning nyanggra pikeleng HUT kaping 81 kemerdekaan Republik Indonesia. Komunitas sane rauh saking bendega miwah relawan sane kaguyub Desa Adat Banyuasri inucap wau kawentuk ring tanggal 10 Mei nilintang. Daweg kawentuk para bendega miwah relawan antuk swadaya nyelametang taluh penyu sane kapanggih ring pasisine. Taluh inucap raris kapiara kantos lekad, tur kagenahang ring bak penetasan sementara, miwah taluh sane lianan kakerem ring paumahan bendegane. Terkendala dengan biaya dan baru bisa terealisasi di 2026, mengambil momen 17 Agustus. Harapannya sih langkah kecil yang kami lakukan sekarang ini bisa berdampak kepada langkah-langkah besar selanjutnya. Karena Banyuasri mengagendakan rencana membuat grand design untuk di kawasan ini, di kawasan Pantai Camplung. Jadi wisata bahari. Wenten 100 tukik sane kawaliang, tur komunitas kantun miara 60 tukik sane wau lekad wuku nilintang. Raris pacang kawaliang taler, yening kawentenannyane sampun becik tur kuat. Lianan punika, Bupati Buleleng I Nyoman Sucitra sane taler rauh ring galah inucap, ngicen apresiasi rasa urati kramane miwah bendega Banyuasri antuk swadaya ngwangun penangkaran sederhana antuk nyelametang taluh penyune. Manut Sucitra, wewidangan Pantai Camplung kantos Pantai Penimbangan dados silih tunggil genah penyune mataluh, utamanyane ring Mei kantos Agustus. Sakewanten, ring kahanan inucap ketah nampenin baya sakadi predator, asu miwah alu. Inisiatif dari salah satu krama di sini, desa adat, mereka membuat penangkaran yang sederhana. Sehingga pada hari ini kita bisa melepas tukik anak penyu-penyu ini sekitar 100 ekor. Dan mudah-mudahan dengan kegiatan dari komunitas ini kita bisa melestarikan penyu yang sudah sangat langka di seluruh perairan di Indonesia. Pemkab Buleleng taler mungkah pamargi sajeroning prakanti desa adat miwah krama, sajeroning nyokong konservasi penyu, pungkuran, komunitas Kurma Segara Raksa pacang nedunang siswa sekolah dasar ring acara inucap. Pamargi punika kaaptiang sida jalaran ngicenin pangerohan sapisanan nincapang rasa urati yowanane majeng kelestarian satwa laut. Komunitas taler nyarengang krama miwah bendega sane manggih sarang penyu salantang pasisi Banyuasri, mangdane digelis nguningayang majeng relawan, mangda taluh penyu sida kaselametang. Yasser Yuli, Bali TV.